Lola Santa, happy birthday. Inatunta nga tagaan pagka sa Ginoo may panglawas ug taas pa nga kinabuhi. Ug more pa nga mayong panglawas. And happy birthday Lola Santa. Good morning, happy birthday. I hope mag-enjoy kasi yung birthday, makauban yung apo. Kung sila uncle, sila auntie na dra. See you soon. Bawi ako sunod pag uwi. Alam na, pag uwi. See you soon. Love you. God bless. Ayla, happy birthday. So this is the special day sa imong kinabuhi. Kanyang salamat sa tanan na imong sakripisyo sa imong mga anak, sa imong mga apo, and even nga dili ta dool ug balay but napila mo imong gugma diri sa moa. So thank you so much, and I pray nga the Lord will bless your life. The Lord will sustain all your needs and tagaan pa kagitaas ang kinabuhi sa Ginoo na. So salamat kayo, and once again happy birthday and God bless you. Happy birthday Mama. Greetings from San Francisco Hospital. Happy birthday la. I hope nga kuan tagaan ka kuan kapuyo sa Ginoo. Tagaan ka kapasgugon sa lawas. O punta malipan ni sing birthday ron. Salamat sa pagbisita dati. Pagbisita nila, I hope nga bisita mo balik diri. Salamat kay lang salamat sa tanan la o naot ka malipan ni sing birthday ron. Ako diri sa tindahan ni Father. Ako kay Valentine's. Thank you la. Amping kanunay, love you. Happy birthday Lola Santa. Unta tagaan ka og taas ka kinabuhi sa Ginoo la, turoy diri balik sa Cebu. Happy birthday Lola. Unta tagan kag mayong panglawas ug taas nga kinabuhi sa Ginoo ug enjoy ang imong adlawng natawhan. Happy birthday. Happy birthday la. Kaya din Lola mo? Happy 85th birthday. La, happy birthday la. Love you. Happy birthday ma. Palangga ka na mo. Hope nga ang Ginoo maghatag sa imong taas kinabuhi o padayon sa pagpangalagad o ang Ginoo pod maghatag dugway taas kinabuhi sa imo. O daghan pang katuigan nga maabot sa imong kinabuhi. Salamat sa imong paghigugma sa imong mga anak o sa imong mga apo. God bless you. Happy birthday Lola. Unta tagaan pa ka utas pa kinabuhi amping ka diya perme. Happy birthday. Go. Love birthday. Love birthday Lola. Birthday. Amping, Okay. love you. Thank you. Happy birthday, mother! Mura to. Happy birthday Lola. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Lola. Yay! Happy 85 birthday Lola Santa Bayadog. Unta hinaut kag taas nga kinabuhi. Enjoy your day. Salamat. Happy birthday, Lola. Ikaw dong. Happy birthday, Lola. God bless you. Many minutes better to come. Ang abuang kuwali mo nga. Nag-aapat ang dagang katuligan sa itong birthday. Happy birthday. God bless you. Happy birthday. Amping diri. Happy birthday si Amping. Birthday, Lola. Happy birthday, Mama Santa. I wish to have a long life to you, to stay with you forever, so you won't die. I love you la. Happy birthday. Wish na ko tagad pa ang daghang kinabuhi sa Ginoo. Happy birthday la. I wish you have a life smile, happiness, and I pray to God to grant you more blessings, long life, and good health. I love you always.
miss you. Happy birthday Mama Santa. Happy birthday. Enjoy your day. Unta tagaan pagtas sa kinabuhi. Happy birthday Lola Santa, ang tatagan to ang taas ng kinabuhi. Obligon nga panglawas sa Ginoo ang pingkirni. God bless. Birthday Lola. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Lola Santa. Lola. Happy birthday, Lola. More birthday to come. Happy birthday, Lola Santa. Man, happy birthday. Kala daw pang taga-tagagag ka nga kinabuhi. Happy birthday, Mama. Happy birthday! I love you! Happy birthday Mama. Nagpasalamat mi sa Ginoo nga si Mama kita hinaot nga tagaan si Mama og taas pa nga kinabuhi maayong panglawas. Salamat usab sa mga sponsor nga nagahatag nag-provide sa birthday ni Mama sa tanan nga panginahanglanon. Happy birthday, Ma. Ma, hinaot po ang tagaan ka sa Ginoo og taas nga kinabuhi. Mayong panglawas. Salamat, Ma. Sige daw. Tayo Lola. Tayo Lola. Happy birthday! Happy birthday! Ako may bulbar sa imo is John 14:16. I will pray to the Father that He shall give you another comforter that He may abide with you forever. Happy birthday, Lola! Amping, I wish nga ang Ginoo maghatag pa sa imo og taas ang kinabuhi og kabaskog sa panglawas og ang panalangin mag-abot sa imong kinabuhi. Happy birthday, Lola! Happy birthday! Ali, kalaw. Happy birthday, Lola. Kau pa nang usaw ni. Tinuod ug buhi sa matag adlaw, ikaw nagatiman sa imong mga apo, puno sa kalipay, pinaagi sa tambag, puno sa kaalam, among kinabuhi imong gigiya. Sa imong pahiyom mawala ang kasubo, sa imong gugma init among dughan. Happy birthday Lola Santa, ikaw among bahandi sa pamilya. Salamat sa gugma nga walay sama, ikaw among panalangin gikan sa Ginoo, Lola. Sa imong mga pulong puno sa kahulugan, tambag nga among gidala hangtod karon. Sa kalisod o kalipay, ikaw among sandigan, Lola Santa, ikaw among inspirasyon. Dili masukod ang imong kabuotan, sa matag adlaw ikaw among pasalamatan. Ug sa imong birthday among awiton, gugma nga gikan sa kasing-kasing nga mo tanan. Happy birthday Lola Santa, ikaw among bahandi sa pamilya. Salamat sa gugma nga walay sama, ikaw among panalangin gikan sa Ginoo, Lola.
among gugma para nimo. Happy birthday, Lola Santa.